batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Rabbul Alamin, gunahgar banda, siyakar bodkar banda Allah. Honor cáhi dorbar ot mazé át tulli Allah. Hái Allah, meherbani gorí añára beggúnor zindigir somosto sogira guná, kobira guná maf gorí don Allah. Hái Allah, añárar ma baba, dada dadi, nana nani, attiyo sozon zará kobor bacinda ói giyé Allah. Hái Allah, no zani hone hon halotor mazé asé Allah. Hái Allah, Arkanor zominor mazé 3.5 hát matir bútore felai aigiyé 8 bosór foijjonto. Mar kobor no dekír, bafor kobor no dekír, dadar kobor, dadir kobor, nanar kobor, nanir kobor no dekír Allah. Hái Allah, cukkurbar din aile maye hoito, "Tui ze juman nomaz foitto zor, tor bafor kobor ziyarot goron sára góror mazé firi no ai." Idor din aile maye hoito, "Tor bafor kobor ziyarot goron sára tui góror mazé firi no ai." Hái Allah, endilla ma bafor Arkanor zominor mazé Mogore fahara diye rakí Allah. Hái Allah, 8 bosór foijjonto mar samne tiyai no fari, bafor samne tiyai no fari Allah. Hái Allah, onor ferestar maiddom diyóre ma bafor koborore ziyarot gorai diyo Allah. Hái Allah, hás gorí Allah, Hafez Usman sáb Allah, tar dada dadir uddecce aijja waz mahfil kayem goijjé Allah. Hái Allah, tar nana nani, attiyo sozon, ekana gucthi, bái boinain, faijja aijja zará kobor bacinda Allah. Hone hon halotot asé no zani Allah. Hái Allah, ze maye no hái no loir Allah, 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore lati maijjé de bair gorí no de Allah. Hái Allah, maye añáre feçot loire, den háitto gúm zai no fare. Maye feçot loire, ban háitto gúm zai no fare, sitto gúm zai no fare. Ó ma, lamba cómoi tiyai tái no faros, lamba cómoi neçi tái no faros. Edún hocto gorí 9 mac 9 din foijjonto feçor bútore raikkós. Feçottún bair ónor fore raite rait bútore gúm zaito no di, bafore gúm zaito no di. Ó ma, edún hocto gorí lalon falon gorí duniyaittún bidai loi giyós. Ó ma, ar zodi 1 bosór zibito táki di, ó ma, tore hañdot loi 500 bosór hasfatalot loi zai cikitsa goittam de ma. Ze maye no hái no loi boro banaiye ma, mara zonor fore mar kodor buzonot aibo. Ma duniyait táki de kodor buzonot no aibo. Ma zette utto sidani óibo, ma sidanottú boi óibo. عمر بھر تو میری خدمت کر چکے، خدمت ماں، عمر بھر تو میری خدمت کر چکی، جب ہوا میں خدمت کے قابل، اب ہوئی تو چل بسے۔ Ó ma, tui añáre boro banaiyós. Ó ma, tui añáre boro banaiyós, sai hátor cúndoijjo no só, thengor cúndoijjo no só. Añáre boro banaito zai, kiyalor cúndoijjo no só, kiyalor dóra uçíto de, gorom faní di duwatta foitto. Ó ma, tor matár sulor cúndoijjo no só, tor cehárar cúndoijjo no só, dari fakai felaiyós, mus dari sada gorí felaiyós. Ó ma, edún hocto goijjó de, maincór góre góre gór goijjó de, maincór góre góre mozuri goijjó de, burattún dargor dóra haçi aní, baicor dóra haçi aní, bazaror mazé besi besi fusi aindóre boro banaiyós de. Ó ma baf, aijja añí zette tore bazarottú nafil kini aní hábaibar thaim óiye ma. Añáre cúru bela rakí kene tui koborostan bacinda boni giyós goi. Age gorib accílam, ehón tiyar malik boinní ma. Ó ma, tore añí duanottú aní hábaibar cómoi zehetu óiye, añí tore falon hasfatal hañdot loi loi zaibar thaim zehetu óiye. Ó ma, dui sók haçi kene kobor bacinda boni giyós goi. Bafor kobor dhákottu boiyóre sinta goille hono ham no óibo. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, zará Duniyattún baade babazi jonnot jahannam hamai goríbar cúzuk asé. Jonnot hamai gorí maa babar hédmot goríbolla toufik nosib formai Allah. Hái Allah, fuain de zodi sára zibon sóidat fori táke, maar dudottún ek suan dud hái de, dudor bodola no óibo, bodola no óibo. Ó maa, no buzí no sinti zodi hono hoctó di táki maf gorí diyo. Ai Allah, duniyar maze zedún fuain de maa babar zogor bani felar Allah. Maaye kander, bafe kander, bafor maar zogor banir karone fuare zalai no felayo. Ai Allah, endilla fuain dore hedayot di, maa bafor formanbordar goríbar toufik diyo Allah. Ai Allah, ze góror maze zamaiye boure zalar, bouwe zamaire zalar, bouwe zamaiye maincóre buzai no fare, zamaiye zulum gore de, maiyafua mayus no óiyo. Allar dorbaror maze hát tulo. Allaye tuáñra dunoizonor dormiyanor maze cánti nazil gorí do Allah. Ai Allah, ze góror maze masum masum bacca ólore maa bafe yaba tabletor bebsa gorí hábar Allah. Ai Allah, gura fuain de no zane de no háiyum hoi no fare. Maa bafe najaiz torikale foicá hamai fuain dore hábar de, endilla zalem ólore hedayot nosib gorí diyo Allah. Arkanor zominottún abiccor maze, córiror maze hono guná no aiccé Allah. Allah, Bangladecor zominot aiyóre gunar maze camil óiye, añárar tor duare kobul no goitté laiggó Allah. Ó Allah, Arkanor musolmanore nekkar, dindar, porhezgar banai do Allah. Allah, nizor nagi héça dec felai agi goi. Ó Allah, Arkanor zominottú aiccí de 8 bosór óiye Allah. Gorur gusto hái, gurar gusto, mucor gusto, bucor gusto hái. Ó Allah, no hái de hono jinis nai Allah. No hái de hono jinis nai. Kintu Arkanor zominor asorottún batac eddin no fai. Ó Allah, 8 bosór foijjonto kurma bolai. Arkanor zominor gorom háilla ecarottún maze raidda batac fai de endilla uggwá batac aijjó no fai Allah. Allah, Bangladecor zominor maze, ai Allah, aró zonor milikana malikana zominor maze hotodin gulami banai rakíbo Allah. Ó Allah, añárare gulami banai ar no rakíyo, añárattú zomin asé zarone. Onor dorbarot dua gorí, añárare zominor malik banai do Allah. Ó Allah, Arkanor musolmane beci guná gorí felaiyé. Etolla one onor Mokka Modinattún Arkanor musolmanore dure raikkó Allah. Ai Allah, onottú kobul endilla fattór asé, mobailor maze deikki de Hajor Aswad Allah. Ze Hajor Aswador maze suma lagaile, át bazaile nizor zindigir somosto guná maf ói zaibo Allah. Ó Allah, Arkanor zominor musolmanore Allah, one Mokka Modinattún dure raikkó Allah. Onor dorbaror maze sócce dile touba gorí Allah. Ar guná no goijjum, no goijjum, añárare ekká Mokka Modinattú sofor gorai ano Allah. Ai Allah, no Amerika, no London se gulbat. No Amerika, no Japan se gulbat. No Amerika, no Japan se gulbat. ہمیں مزہ مدینہ کر خدایا۔ Añárattú Amerika zaibolla azzú no lager, Australia zaibolla azzú no lager, Kanada zaibolla azzú no lager, Malaysia zaibolla azzú no lager Allah. Ó Allah, dilor maze tomanna táke, Allah, onor Mokka Modina goitte de Allah. Ó Allah, zibone ekbar óileyo onor Mokka Modina zai dui rakát namaz foribar suzuk gorí do Allah. Zibone ekbar óileyo onor Kaba górore tawaf gorór malik banai diyo Allah. Zibone ekbar óileyo onor Kaba góror gelaf dóri hádoya banai diyo Allah. Zibone ekbar óileyo onora Safa Marwa dura duri goríbar toufik diyo Allah. Zibone ekbar óileyo onor nobi Muhammador koborot dai dai, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah" hoibar suzuk gorí Allah. Zibone ekbar óileyo onor, ai Allah, Zamzam kuar faní háibar toufik diyo Allah. Ó Allah, zara barbar giyé, zara ekbar giyé, tarare barbar zaibar toufik diyo Allah. Ai Allah, hás gorí Allah, sára duniyar musolmanor gunáre maf gorí diyo Allah. Allah, biyaram ókkol tulle biyaramore cifaye kamile ajila nosib gorí diyo Allah. Ó Allah, fordanocin ma boin ókkol tulle, hondilla biyaram asé, hoi no fari Allah. Bacca feçot loiyóre dórat de Allah. Zara bacca feçot loiyóre hát tulle, tarar feçor baccare nekkar, dindar, parhezgar banai diyo Allah. Ó maiya fuain ól, forda modin solaiya bono, forda modin solaiya bono dóile, tui Arkanor zominot zai gúm zai faribi. Ó Allah, añára beggúnore onor nobir sunnot onuzai solaiya banai diyo Allah. Allah, Arkanor musolmanor bidecor maze, Malaysiar bibinno zagar maze asé, tarare gunáre maf gorí diyo Allah. Ó Allah, añárar Arkanor musolman ól Thailandor border maze dóraye, Malaysiar border dóraye. Ó Allah, házar házar maiya fuain jelhánar maze bosé de, hono guná sára. Ai Allah, maiya fuain de kessú no buzír Allah. Onor nobir sunnot adai goríbar niyote, zamai loibar niyote Malaysia zade. Ó Allah, bou ma baf ól zar baharai, fua harai boiya de. Doriyar maze dubi giyói, jelhánat bondi ói giyói. Malaysiar sorkar, Thailandor sorkare elan goijjé de, bou maiya fuain fol ói giyói, matár sul giyói. Bout maiya fuain bura ói zargói, jelhánar koti bondi Allah. Ó Allah, tarare halasi dan gorí diyo Allah. Arkanor mujahed ókkolore borkot nosib gorí diyo Allah. Ó Allah, añára beggúnore mujahed banai diyo Allah. Allah, añárar zominot zara zaiyum boi. Ó Allah, za za lage onor gaibi nosrot di bebosta gorí diyo Allah. Arkanor zominor maze zara hátiyar dóijje, ostro dóijje, ó Allah, tolwar dóijje, tarare zara sóhi torikare maço moidanot laimme, tarare one asmani nasel, asmani nosrot de Allah, tarare kamiyab gorí diyo Allah. Zara siyasot gore, decottu bidecottu mujahed ókkolor fikir gore, tara beggúnore kamiyab gorí diyo Allah. Tobligi wala, madrasa walare kobul gorí liyo Allah. Mosjid, madrasa, morkozore hefazot formai Allah. Góre góre tobligi banai diyo Allah. Sunnoti maiya fuain morot fuain banai diyo Allah. Sunnot onuzai solaiya banai diyo Allah. Ó Allah, zarar maze wasra kaim goijjé Allah, tarar bou fua fuain beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Tarar ma bafore Allah imanor sáte moot gorí Allah. Baki hayatore nekkari hayat banai diyo Allah. Tarar nati futi cuti bou aindore, futor bou ain Allah, nati aindore Allah, fuzi aindore Allah, beggúnore sunnoti wala banai diyo Allah. Ma bafore zotno gore banai diyo Allah. Tarar fuzi ain zodi bidec táke dóile Allah, tarar hamair maze borkot nosib gorí diyo Allah. Ó Allah, tarar maiya fuaindore nekkar banai diyo Allah. Zamaire izzot goróya banai diyo Allah. Morot fuaindore maiya fuaindor hók adai goróya banai diyo Allah. Arkanor somosto musolman, hás gorí Kutub Alom kemfor somosto musolmanor gunáre maf gorí diyo Allah. Ó Allah, sorkari ól, besorkari ól, gerami ól, añárare bukot tule zaga diyo Allah. Ó Allah, gerami ól só Allah, fulic, BDR, armi, APBn, fulic só Allah, hed mazi, said mazi, bolok mazi ól zara añárare fahara de, tarar gunáre maf gorí diyo Allah. Aijjar waz gorare, mahfilore usila banai, waz gora didi tara só beggúnore ekkattá jonnot nosib gorí diyo Allah. Zaralla waz gora diye tarar koborore jonnotor bagan banai diyo Allah. Tarar koborore jonnot loi sura gorí diyo Allah. Ai Allah, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor, ai Allah, tufaile añára beggúnor zindigir somosto gunáre maf gorí diyo Allah. Añárar duare kobul ar monzur gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجهد سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.